Halo, selamat siang bos. Berjumpa lagi dengan kita di channel Pintu Mancing sekarang bos. Sudah tidak lagi di channel mancing liar bos, karena kalau kita pakai channel mancing liar, namanya kita YouTuber pemula bos ya. Ketumbuk sama konten-konten yang sudah tenar-tenar bos. Jadi sengaja sekarang kita rubah channel kita di Pintu Mancing bos. Jadi mudah-mudahan orangnya nggak pintu bos ya, cuma hobi aja, hobi mancing. Jadi Pintu Mancing bos. Kali ini saya pakai umpan, mumpung masih siang, masih jam 2 siang ini. Jadi saya coba pakai umpan cacing dulu bos, umpan cacing sama umpan kocor. Nanti kalau udah sore baru kita pasang kocor semua bos ya. Untuk kali ini karena masih siang, jadi umpan cacing dulu sama umpan kocor, karena kita pakai 2 joran bos. Oke bosku, simak terus ya, mudah-mudahan dapat babon, dapat rezeki ikan banyak kita, amin. Kita pasang umpan cacing bos, cacing merah dulu. Jadi kali ini saya berdua bos sama teman saya, ya langsung ngocor dia bos, nggak pakai cacing-cacing segala. Teman saya di bawah sana. Oke, langsung kita lempar umpan cacingnya. Bismillahirrahmanirrahim. Ini 2 umpan kocor bos. Bos, kita tunggu sambil menunggu biasa bos. Ngudut dulu. Oke, kita pindah tempat bos. Tempat pertama tadi sepi, belum ada tarikannya satu kali pun. Kita coba pindah ke sini bos, ke bawahnya lagi.
Pak bos, ikan nih. Baung, baung bosku, kotor. Alhamdulillah, baung bos, kotor. Timahnya kegedean bos, jadi enggak begitu terasa dimakan. Baung bosku, kecil. Tempatnya sempit bos, jadi agak susah ini. Duriannya kepanjangan juga ini bos, jadi agak susah. Kerak bos. Ikan langli bos, langli. Lumayan bos. Tuh, ikannya ada kayak dia durinya di sebelah sini bos. Kalau ikan langli ini bos, ini tajam ini, patel apa namanya. Lumayan bos langli. Oke, pindah tempat lagi bos. Harus rajin-rajin pindah tempat bos, mau dapat ikan.
bagus. Oke, langli lagi bos. Alhamdulillah bos, ikan langli. Aduh, kotornya anteng. Coba kita gantilah akhirnya, ganti kotoran baru.